Esimeses peatükis räägime pillihoiust ja ergonoomikast. Kotist või kohvrist tuleb pill välja võtta nii viisi, et viisi pool, ehk siis see, kus on rohkem nuppe, jääb parema käe alla ja saate pool vasaku käe alla. Loomulikult saab ka teisiti, aga see on standard. Nagu näha, siis käed lähevad õlarihmadest läbi niimoodi, et pill istub just kui seljakott kõhu peal. Ja viisi pool jääb enam vähem keha keskjoonele või sellest natukene paremale. Seda saab, pilli saab mängida ka ühe õlarihmaga, parempoolse õlarihmaga. Siis on väljanägemine enam vähem selline. Aga sellise mänguviisiga tuleb olla väga teadlik. Õlarihmade eesmärk on hoida pilli kinni sel ajal, kui surume lõõtsa kokku, näiteks tõmbame lõõtsa lahti, siis toimib parempoolne õlarihm, kui seda ei oleks, siis pill läheks minema. Ja kokku lükkamisel vasak õlarihm läheb pingesse. Kui seda ei oleks, siis juhtuks teistpidi. Ühe õlarihmaga tõepoolest saab seda teistpidi juhtumist vältida, sest parem käsi saab ju vastu suruda. Toimib üks rihm. Ja nüüd toimib parem käsi. Aga kätel, sõrmedel on niigi päris palju tegemist nuppude alla vajutamisega. Ja parem käsi saab sellega siis ühe ebavajaliku lisa ülesande. Ja võib juhtuda selline asi, et käsi ei toeta pilli või lõõtsa kokku lükkamist alati sirge liigesega. Selle vastu eksisin ka mina kunagi mängides ja et haarata rohkem nuppe, ma keerasin randme niimoodi viltu ja valjult mängides lõõtsa kõvasti kokku surudes juhtuski selline asi, et ranne sai pidevalt liiga palju vatti, jäi haigeks ja järgnes raske ravi ja taastumine. Nii et igati mõistlik ja ergonoomiline on kasutada kahte rihma. Vot just niimoodi. Mul on siin ka teine pill, millel on pikemad rihmad. Esimesel pillil olid võrdlemisi lühikesed rihmad. Sellega on pill natukene kehast kaugemal ja madalamal. Aga kokkuvõttes võib pill toetuda istudes mängides kas siis parem pool sülle või vasak pool sülle. Eks see sõltub ka keha asendist. Kui keha on ette poole kallutatud, siis pill tihti toetub põlvedele. Ja niimoodi see ei toetu mitte. Lõõts on üsna pikk. Ja seetõttu vasak saate pool võib liikuda üles, alla, enamasti alla. Tihtilugu lõõtsa kokku lükates kipub viisi pool ülevalt alla tulema, sest siis just kui käsi ei peakski ise seda lükkama, ta saab puhata ja lõõts vajub ise kokku. Samamoodi lõõtsa avades läheb või saate pool alla poole, sest nagu näha, ilma igasuguse pingutuseta lõõts lähebki loomulikult alla poole. Saatekäe rihm, mis aitab lõõtsa lahti tõmmata. Selle pikkus on suurematel pillidel, akordionitel, võib-olla suurematel karmoskadel reguleeritav spetsiaalse nupuga, aga suuja karmoskadel ei ole. Seda on võimalik reguleerida kruvides lahti saate poole kate ja siin hoiab seda kinni üks kruvi või kaks kruvi plaadiga. Need on päris raske sealt kätte saada ja rihma lühemaks siis kas lõigata või lihtsalt edasi liigutada, aga see on võimalik. Ma ei soovita kiirustada rihma lühendamisega, sest tihtilugu vajab harjumist hoopis käe olek rihma ja pilli vahel. Ja
hiljem võib selguda, et käele on just rohkem ruumi vaja, et ta saaks mängida viisi poolel kõiksuguseid käike, kus on vaja sõrmede suurt ulatust. Väike rihm seda ei võimalda. Kui siiski rihm liiga palju segab selle suurus, siis võib siduda siia salli, mis pehmendab kätt ja ühtlasi vähendab seda vahemaad, või hoopis panna siia täiesti uus rihm, mis on keskelt takk ja paelaga ühendatav, nii et seda saab hõlpsasti lahti ja kinni reguleerida vastavalt soovitud pikkusele. Mõlema käe sõrmi, välja arvatud pöidlaid, tähistatakse nelja numbriga, erinevalt klaverimängust ja sarnaselt viiulimängule. Nii et meil on esimene sõrm, teine sõrm, kolmas sõrm ja neljas sõrm. Samamoodi vasakus käes esimene, teine, kolmas ja neljas sõrm. Vasaku käe pöial, parema käe pöial jääb sõrmlaua taha, niimoodi, et neli sõrme ongi siis mänguvalmis, aga loomulikult ei ole keelatud seda sõrm pöialt hoida ükskõik kus mujal. Tihti toetatakse see sõrmlaua peale, niimoodi on sõrmedel hea kontroll, siit kõrgelt nuppude peale ja paljud ka kasutavad seda mängimiseks, näiteks abinootide jaoks. Loomulikult, see on võimalik. Mina ei soovita seda sellepärast, et kui ülejäänud musitseerimisel pöial ei ole kasutusel ja ta tuleb ainult üheks hetkeks, siis ta võib olla vormist väljas. Ta ei ole mänguvalmis. Ta on miski, mida me muidu mängimiseks ei kasuta ja seepärast ei ole ta minu arust usaldusväärne. Ja soovitan kasutada ikkagi nelja sõrme. Ja on inimesi, kes kasutavad kogu mänguvältel viit sõrme niimoodi nagu nuppakordionil. Palun. Vasakus käes pöial suurt midagi ei tee. Tema põhiline ülesanne ongi reguleerida kätt siin saate poole rihma ja pilli korpuse vahel. Aga neli sõrme sees teevad tööd tublisti. Enamasti kasutatakse kolme sõrme nuppude vajutamiseks. Ja neljandat sõrme siis, kui on vaja mängida bassikäike. Sest rütmi mängimiseks on ta üsna saamatu. Kuidas kellelgi? Mõni võib-olla mängib, aga minu kogemuse järgi neljandat pigem ei kasutata.